Mahang kethek ke pini an pulote ningkan 8 lo. Hala kechengsi ahut abangke nelitum si news abang kethan thanlo. Si halaso ahut abangke YouTube abang avelang. Amatsi nelitum abang theklongle. Seta KAT News abangke halaso ahut abangke hala cable hedi ho. La Diphu along lam ko ma cable connection kedo atum abangsi nanglang longchotlo. Amat neli ta KAT News along thandun abang nangchinine det tahai. Seta halaso ahut kecheng abangke thandun longlo. Lapen pini an setame KAT News a-team atum abang nangchetene nanghanglo, nelitum abang nangkarcho ning aronglo. Labangso si KAT News abang chingthur nang lapen itum kadokave ta cherap itu nangji, athe ahokpet kenangsot abirta KAT News alongsi non mat longpo. Choro lo. Choro pik an lo. Ahok tema neli setame KAT News along nangtang apor keklemdun long abang pulo, lapen keklemlo, neli ta pudam pulote ningkan neli ta chetim, lapu-an keklemlo. Son athak bom pen Mukrang ningjelo, Mukrang ningje abang lalo alangtum abangke cable ahut si klemlo. Te YouTube along nangklanglo pu pen ke nelitum si kechengdunlo. Chengdun pen chethang na chethanglo, lapen ke non pudam KAT News ke chethang pame. Lapen te KAT News alongsi penang atum ke halaso Karbi Anglong akai pulote news channel along lapu te KAT News lasi chinidam. Lapen non pudam lapusi chethang bomlo. Lapen te neli tame non ke KAT News along pen sangkok pusitame kaiketa KAT News along ta akaprek kaprek asai tame cherapdun bom. Lapen te KAT News abitung nu tame neliphan nangchinine, son athak si pini 8th Foundation Day arni tame apor pachetong si nangchetong. Choro pik an lo. Anso nanglitum tame KAT News kelang longbomji aphan nanglitum tame ahirjume pidunlo. Tame ahirjume pidunlo. Kardom. Kardom, kachinghon jirpo jirpi do-an. Pini ingdeng 8 an nangpengtanglo KAT News channel arta. Lasi neli setame 2021 aningkan ahut, 2021 to 22 an aningkan ahut neli tame anchor si aphrang klemdunlo. Lasi neli ning chingsampik, non pu tame KAT News labangso chain mate alumni atum aphan tame nanghang-et pen nangpangrum, lapuson ke ning chingsampiklo. Lasi laso si KAT News achethe mati kola. As Kelvin Layan. Paneer ta do ya. Ya.